2, 3, go! Na. Hindi, usog ka doon. Bilis. Mas marunong. Okay. Usog doon, usog. Yan, 1. Oh, bakit labi na? Bilis. Harap ni Akel. 3. Na. Bilis, isa pa. Sige, kay Akel. Oh, PS. Kanta. PS. Harap dito. Isa pa. Oh, isa pa, bilis. Bakit? May pupo? May pupo anak? Kami na? Ano ka rito anak na? Halika na, babantay ako ya. Kami yan. May pupo.